Yn y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar fel mae defnyddio Adobe Spark trwy hwb mwyn dylunio logo Syml ar gyfer eich gwaith prosiect. Bydd angen bod ni'n gallu lawrlwytho'r logo yna gyda chefndir lliw solid a hefyd heb gefndir o gwbl. Felly dewch i ni gael gweld fel mae'n neud e. Ar dudalen cartref hwb, cliciwch ar Adobe Spark a bydd yr ap yn llwytho. Ni'n mynd i ddefnyddio tudalen sgwâr i greu'r logo, felly cliciwch ar y botwm sy'n dweud Custom Size. Cliciwch ar Popular, yna dewis Square a chlicio ar Next. Bydd y dudalen yn llwytho. Y peth cyntaf ni moyn neud yw ychwanegu eicon ar gyfer y logo, felly cliciwch ar y botwm Add yng nghornel top ochr dde y sgrin ac yna dewiswch eicon. Yn y ffenest sy'n ymddangos, gallwch chi ddefnyddio'r peiriant chwilio i chwilio am eiconau sy'n berthnasol i'ch logo chi. Unwaith byddwch chi wedi penderfynu ar yr eicon, cliciwch ddwywaith arno fe mwyn ei ychwanegu'r dudalen. Gallwch chi symud ac ailfeintio'r eicon, a nawr ni'n barod i ychwanegu'r testun. Unwaith eto, cliciwch ar y botwm Add, a'r tro yma dewiswch Text. Yna, cliciwch ar y botwm sy'n dweud Adio Text. Teipiwch y teitl a chlicwch ar y botwm Done. Gallwch chi ddewis ffontiau a meintiau eich hunain, ond i fi moyn dangos y botwm Style i chi. Gyda'r testun wedi ei ddewis, ar waelod y ddewislen, cliciwch ar y botwm Style. Yna wrth gylch droi'r smotyn yma, fe welwn ni wahanol arddulliau ar gyfer y testun. Yna allwch chi fireinio'ch testun wrth glicio ar y botwm Type ar yr ochr dde, mwyn newid pethau arferol fel y bylchau rhwng llinellau, bylchau rhwng llythrennau ac yn y blaen. Mae'r ddewislen Shapes ar yr ochr dde yn gosod siapau gwahanol fel cefndir i'r testun, felly croeso i chi arbrofi gyda hwn hefyd. Y peth olaf allwn ni wneud i'r testun yw ychwanegu effeithiau gyda'r ddewislen Effects. Mae'r effeithiau yn cynnwys pethau fel cysgod, amlinell ac yn y blaen. Falle bod chi wedi sylwi bod fi heb newid unrhyw liwiau eto, a mae hynny oherwydd bod ni'n mynd i ddefnyddio cynllun lliwiau'r ddogfen. Felly, newch yn siŵr eich bod chi ddim wedi dewis unrhyw ran o'r dyluniad, ac yna ewch i'r ddewislen Colours ar yr ochr dde. Mae dewis y cynlluniau lliwiau yma, ac yna clicio ar y botwm Shuffle yn gosod y cynllun lliwiau i'ch dyluniad chi. Yn gyntaf, dwi'n mynd i ganolbwyntio ddod o hyd i gynllun lliwiau addas ar gyfer y logo gyda chefndir. Cyn lawrlwytho'r logo, ni'n mynd i roi enw'r prosiect, felly ar dop y dudalen yr ochr chwith, cliciwch ble mae'n dweud My Post a rhowch enw addas i'r prosiect. Nawr ni'n barod i lawrlwytho'r logo. Ar ochr dde y dudalen, cliciwch ar y botwm Download, dewis PNG, clicio Start Download ac yna dewis Solid Colour. Mae'r logo wedi lawrlwytho, ond dewch i ni gael mynd syth ymlaen nawr i greu'r fersiwn heb gefndir. I wneud hyn, ni'n mynd i ddeblygu'r prosiect. Cliciwch ar y botwm Project ar yr ochr chwith. Ac yna, ar y prosiect, logo cysawd yr haul, cliciwch ar y 3 dot a dewiswch Duplicate. Ni'n mynd i ychwanegu dim cefndir i ddiwedd enw'r prosiect ac yna clicio ar y botwm Duplicate. Agorwch y prosiect newydd yma, a dyna gyd sydd angen i ni wneud nawr yn y fersiwn yma yw cylch droi'r cynllun lliwiau a dod o hyd i gyfuniad o liwiau bydd yn gweithio'n dda heb gefndir. Unwaith i chi'n hapus, mae'n amser i lawrlwytho'r logo. Cliciwch ar Download, dewis PNG, dewis Start Download, a'r tro yma, cliciwch ar Transparent. Gyda'r ddwy logo wedi lawrlwytho eich cyfrifiadur, dewch i ni gael edrych ar ddefnyddio rhain o fewn Google Classroom. Ar daflen waith, llusgwch y logos yn syth i'w lle. Yn olaf, creuwch ffolder yn eich Google Drive ar gyfer prosiect cysawd yr haul a llusgwch y delweddau i fewn i'r ffolder yma hefyd.